Alɔŋ bä ɛ kak ni thiaŋ run waŋ gua̱thni ti diaal kɔn dɔ̱ŋ bak yɛn thi̱n yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bia ŋä liŋ kä tit kɔn bä ruac thi̱n ɛ duŋ Gambɛla. Nan ci tuɔɔk thäri päämni kɛ gua̱a̱th ɛ wä run. Mi jiɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi thil ram mi dee lar kä wen ɛnɛ dee lɔcdɛ derɛ tɛth. Mi nööŋä di̱i̱t ɛ tɔɔt mi nhial kä wen ɛnɛ buɔ̱m nuäärä mɛ wal ŋot ɛ gua̱a̱dɛ. Ciɛ tɛth lɔaac kä ɛ ɣöö min ci gaat kɔn jiɛ wä run. Mi thil i̱ wen ɛnɛ nuääri. Thil ram mi dee te tɛɛkä kä gaat in tian ni kɔn ɛ adap kɛn manä kɔn. Thil ram mi dee ŋot tɛɛkä. Ɣän message na nɔŋ bä thop kä ji̱ Gambɛla Ethiopia. Tin kɔn la gaat, tin la gaat kɔn. Tin la gaat nuääri tin kɔn te kä Ethiopia. Riet in nhiam ba kam gaat tin kɔn tin la ŋuɛ̈tni. Tin gaŋ kɛ dhɔr ɛ kɛn kä Gambɛla Ethiopia kiɛ kä Itɛŋ. Kiɛ tin ca gaat tin kɔn la gaat nuääri tin kɔn tin la host community. Kɛnɛ gaat kɔn la refugee tin la gaat South Sudan kɔn ku la gaat nuäärä. Ca kä gaŋ ɛ kɛn walɛ kä riɛk na la riɛk in di̱t ni jɛn kɛn kɛnɛ jek ci riɛk cɛ jɛn pa̱ny gan kɔn kɛnɛ nɛy tin kɔn tin cɛ jek. Tin ci riɛk mɔ cɛ kɛ jek in gua̱a̱th inan in ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n ko ci gaat kɔn ca yiëëkiɛn ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ ca kɛ thop ɛ kɛn. Yɛn nɛy tin kɔn ci yiëëdun lɔ̱ɔ̱ŋ ɛ walɛ ci man nuäärä cɛ jiath lɔaacdɛ cɛ jɛ kam nɛy tin kɔn la family tin kɔn ci duɔth raar kɛ kɔ̱kɛɛl. Cɛ jiath lɔaacdɛ, jiath lɔaac inan tekɛ kɔ ci nɛy nyuak kɛɛl kɛ family tin kɔn ti ci duɔth raar kɛ kɔ kɛɛl. Kä bia jɛ ŋa̱c bä ɛn ɣöö nɛnɛ li̱w yɛn kɛ gaŋ gankun kɛnɛ muɔɔrikun kɛ guurikun. Bi kuäär malä bɛ yiëëkun mɛ kä lath dup inan la duɔ̱ɔ̱p cuŋä inan la larkɛ ɛn itin kɔn la pal kä ɣöö ɛ riey ran ɛ kɛ lath cueecdɛ. Li̱w yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Gar ti bum li̱w yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Rest in peace. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti buɔ̱m buɔ̱m li̱w yɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Mi riet in dɔ̱diɛn bɛ wä kä yɛn dhɔl kɔn gaŋ a dhɔr. Tin kɔn ci duɔth tin li̱w gaat muɔ̱ɔ̱ri kun nhiamdun kɛ pek wä run. Raan mi gaŋ dhɔrun. Cä bi la ruac kä mistake nan cia lat mi war kɛ wä riɛw mi cɛ wee bɛɛkɛ la bɛɛkɛ cä ruac thin wä run. Bä ruac kä mi nan bi wee kɛ wä nhiam. Message nan ba kam yɛ. Thilɛ yɛ mal mi la mal ji̱ yio̱o̱ni kä Ethiopia kä Gambɛla. Thilɛ yɛ mal yio̱o̱ni. Mal nan latkɛ ɛ mal yio̱o̱ni. Ciɛ malun. Ɛ mal ji̱ yio̱o̱ni. Kɛ ɣöö min nɛy tin kɔn ci bi li̱w mi nan kɛ yɛn kɛnɛ gaat ti thilɛ gua̱nikiɛn yio̱w kä thilɛ manikiɛn yio̱w. Gaŋ a dɔr nan in go̱r kɛ bär wen nɛ bia jäl kɛɛl kɛ kɛ ja̱l a jɛ amäni wen nɛ ci juac tɔ tɔ̱ɔ̱c tɔ ruel tɔ. Cikɛ wä döny kä ca rɔ̱diɛn nyɔk waŋ thaar. Cuɔrɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ cuɔrɛ nin. Wurɛ wen nɛ ji̱n bi lɔcdu bɛ jiääk kiɛ bi dɔr biɛ cieŋ. La ji̱k jɛ kɛ ta̱a̱ nan ci li̱w kɛ dämuɔɔr nhiamdu. Ta̱a̱ nan ci li̱w kɛ dhɔl wä run nhiam. Nuɔ̱ɔ̱ri mi la tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn kä nɛy di yiëk nɛy di kɔn tin ca näk wä run ɛ kɛn bäär kän kɛ mëë li̱w kɛ kɛ. Lakin cia ko̱r cia luäŋ cia gaatkun cia kä gaŋ. Cuɔrɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ cuɔrɛ nin yɛn dhɔl cuɔrɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ cuɔrɛ nin. Dɔr in go̱r kɛ bäär ciaŋ ɛ jɛ. Kɛn gua̱a̱th nan in bikɛ wä wiee kɛ kä bä mi ciek kɛ wiee walɛ mi wiee kɛ muɔɔrikun ɛ. Kɛn kɔn gaat muɔɔrikun a wiee kɛ manikiɛn ɛn gaat manikiɛn. Cuɔrɛ tɔ̱ɔ̱c. Kä cuɔrɛ mal mi kä nööŋ ba̱r cuɔrɛ jɛ liŋ ŋi̱ny kä Ethiopia. Kä Gambɛla Ethiopia yɛn host community mal mi ka nööŋ ɛ ba̱r ɛ yɛn ɛ bɛ ben ɛ bɛ mual kɛ bi yiath piny cuɔrɛ jɛ liŋ. Dikɛ. Cuɔrɛ mal mi nööŋ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mɔ a jɛn cuɔrɛ jɛ läth lɛt kä cuɔrɛ jɛ liŋ. A jɛ riet inan dee kam yɛn ɛmɔ tha̱a̱n ɛnɔmɔ banɛ lɔ i̱ cuɔt kɛ talponi. Tin kɔn la ruac kɛ naath. Ɣän bä ku ben kä riet inan la riet, kä riet inan la riet jɛ Gambɛl tin kɔn la kua̱r. Yɛn Nuääri bia rɔ̱dun pal piny. Kä bia kɛ liŋ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ti ca rɔ̱diɛn lat rɛy kuäär mɛ kɛɛliw kä Itɛŋ män mi ciɛk kɛn tam. Yɛn kua̱r kɔn la kua̱r Gambɛla ti la gaat Nuäärä pany. Message mɛ bɛ wä kä yɛ. Kä bia luät cärä kɛ gua̱a̱th nan in go̱o̱r yɛn ni. Mi wä yɛn a wä lo̱. Cia nhɔk ni riäŋ ni lia̱a̱ gaat nuäärä. Kä yɛn nuäärä kɔ̱kiɛn liɛŋ kɛ jɛ ta̱a̱ na lät ko̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ. Kur cäŋ in dan ɛ tɛ̈r kɛ jɛ kɛ kɔn in naŋ diɔ̱k tiɛ kɔn i̱ wä kä yi̱ taŋ. Mëë ca naath mëë ca bär ca kɛ juɔc mëë ca wä wakä guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛ dan a rɔ̱diɛ la thi̱n ɛ kuan a lä thi̱n cu kumɛ mi la kumɛ buny min ku la kumɛ deyni. Kumɛ deyni. Cuɛ nuääri cuɛ kɛ ben ŋak. Cuɛ nuääri cuɛ kɛ ben ŋak cuɛ kɛ jiɔl luɔc ɛ jɔk. Mëë ci gaat kɔn mëë ca rɔ̱diɛ ri̱t cikɛ ben i̱ dho̱rikiɛn gua̱a̱k kuɛl ben a thi̱nä. Mëë ca rɔ̱diɛ ri̱t cikɛ jiɛɛn. Cu bär lɔ ben rɛydiɛn gua̱a̱th inan cukɛ jiɛɛn kɛ rɛydiɛn. Cua tiey ti kɔn la tiey nuäärä tin kɔn ti kä i̱ taŋ. Kä tiey lul. Kɛn gua̱th ti kɔ̱kiɛn area ni kɔn cuɔk lɔc cuath. Lai nan kɛ jɛ dey in tin kɔn la dey in buny ti la dey in Ethiopia. Kä jiök kɛ gaat kɔn mi nan kɛn wen nɛ wuɔc rɔ̱dun wiakɛ ko̱r cɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔn ci na cɛ bɛ rɛyda. Kä cu bär lɔ jiɛɛn lɔ tiey lɔ kɛ lɔ tɔ̱ŋ nhiamdiɛn. Kɛl ɛn bia liŋ liɛŋ jɛ gɔaa. Kä wiaa mi ciar jɛ kä liɛŋ kɛ. Nɔmɔ mi ca lat. Cɛ na nyɔk kɛ jiöönɛ kä duɔl in ran ɛ ca dol ɛ kɛn panɛ jɛ kɛ baat. Ko̱r ëëdan ëë mëë ci ko̱r yɛn cɛ ku thuɔ̱k mi ku yɛn liŋ ɔ la dee la wëë thar pam. La wëë duɔl kɛ naath. Cɛ na wä jiö cɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä wä jiö nɛ thar pam. Yɛn ɛ guɛy ni kui̱ ɛmɛ. Kui̱ mɛ la kui̱ mɛ ben ɛ Gambɛla kɛɛliw nɛ mɛ ɛ area dan ɛmɔ thilɛ ram bi ben kɛ jɛ. Ka mi ja gaat kɔn kä bakɛ nä wala gaat. Ba gaat ti nyin tiani kɛnɛ män bakɛ cuɔth kä tiey. Ci gaat kɔn ca wi̱diɛn yo̱ pal piny ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan bi ben. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca lar ɛ kum ɛ bɛ guiy ɛ thil mi ben kɛ jɛ. Kuanɛ guiy ni ɛn duɔ̱ɔ̱p mi la duɔ̱ɔ̱p dan. Mi nak kɛnɛ gaat kɔn ɛ wal. Ci kumɛ cɛ lɔ tɔ̱ɔ̱c. Thil mi gaŋɛ ci bär ben kɛ rɛydɛ cikɛ ben, cikɛ ben, cikɛ ben mi wä run mi war. Bakä mi nan ca gaat kɔn ca kɛ bi yan mac. Min ca gaat kɔn yan mac ci ni ko̱r in di̱i̱t nan cɛ yiëë, cɛ yiëë, cɛ rɔɔdɛ tɔ̱ kumɛ thilɛ yɛ. Kuɔn kumɛ mi ɛ kumɛ mi bëë mi gaŋ ni nɛy diaal kɛɛl. Derɛ yu yiëë kɛ kɛn i̱ kɔn derɛ gaat derɛ kɛ luäk kɔn i̱ kɔn cuath kɛ ti̱i̱n kɛ nak kɛ gaat. Derɛ kɛ yu nyɔk yɔn mac kɛ bär kɛ ɣöö kumɛ caap kɛn diaal. Kɛn ɛ la cɛ yiëë min ca bär ku joc. Ci bär i̱ jɔk kɛ jɛ naŋ rɛw ca rɔ put kɛ ci wuɔr yɛ nyan ca rɔ put ca rɔ̱diɛn ŋuɔr i̱ kal ku la kal kumɛ ku la kal deyni. Min ci ca wee mi ci nɛ mɔ ci nuɔ̱ɔ̱ri wee guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ gaat kɔn wee guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ca kɛ wä ŋa̱a̱k ɛ kumɛ cɛ kɛ jiɔ la. Cia bi thil ram bi wä kɛ kɛ. Wiaa nɛnɛ ca na wä nyɔk ŋa̱a̱k thar bär ca na jiɔ la. Ko̱r cɛ cuɔ̱ŋ. You see? Merɛ jɛ guiy yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ɛ la gaat Ethiopia ti la kua̱r kä Ethiopia ca gaat kɔn ca kɛ luɔc jɔk. Cikɛ ben nyuur ca bi kuɔny ni naath kɛn ca bär ca kɛ pil. Wee juɔc kɛ kɛ dee kɛ näk. Ku message ɛmɛ kuɛl jiɛn inɛ ku diɛw jɛ cia liŋ agɔaa. Ku message ɛmɛ kuɛl jiɛn kä ɣä mi wëë la ɣän. Wëë kä nɛy tin kɔn la gaat Gambɛl. Yɛn gaat Gambɛl kɔn bi nɛy ruac kɛ yiëëdi yɛn nɛy kɔn nɛy tin kɔn la ji̱ South Sudan. Kɛ ɣän la lar wä rɛ ɣän raan South Sudan. Ɣän ɣän raan South Sudan. Kɔn bi nɛy ruac kɛ yiëëdi kä bi nɛy ɛ la̱r thok in diɛn ɛ thok in diɛn bi ruac kɛ nɛy ɔ min bi nɛy malumɛ kiɛ bi nɛy mi nan dee yɛ jakä gɔw kiɛ dee gaat nuäär jakä gɔw. Bi nɛy ɛ la̱r yɛ kɛ thok mi no̱o̱ŋ nɛy in nikä. Kä thok ruac kɛ nɛy jɛn thok na ruac kɛ yiëë. Ɔn inɛ min go̱o̱rɛ jɛ mɛn inɛ. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ yɛn panykun gaat ruac jɛ kɛ kumɛ mi nan la kumɛ deyni. Ni ɛn wäär nɛmɛ. Ji̱n ka luaar ruɔ̱n yɛn ɛ nɛy tin kɔn ɛn tin cuŋ yɛn kɛɛl kɛ lia̱a̱ gaat nuäärä ɣöö jiäk ɛ ɣöö dee gaat nuäärä dee kɛ li̱w. Thiec yɛ kumɛ mi nan la kumɛ deyni ɛn ɣöö nɛnɛ min näk gaat ɛ ti kä ti thi̱n ɛ leŋ ŋu kä min pen ɣöö yiëë na la bi bär bɛ gaŋ kä na̱k kɛ gaat nuäärä kä cikɛ gaŋ kɛ jɛ ɛ leŋ ŋu. Kä yio̱o̱ ca wee na̱k kɛ bär ci na wee yiëë na kɛ kɛ ci mi yiëë na kɛ mi nan kä cuɛ na jiöök cuarɛ kɛ näk. Palä kɛ kɛ na wä ŋa thaar yɛn kɛ ko̱r. Kä mi na̱k kɛ gaat kɔn wä run kä känɛ kɛ luäk tin caap ti kɔn kualɛ waŋ kä dee tëli tëyni kä känɛ kɛ luäk. Jɛ yɛ wiaa thiec jɛ ya jama. Ŋu ca kumɛ dee in thiec kumɛ dee in mi nan te kä Itaŋ. Kumɛ dee in mi nan federal nan te thar tha̱a̱ŋ. Ŋu cia kɛ thiec ɔ? Ga̱r ɛŋu mi go̱o̱r kɔn rɛy tëëkädan kɔn Nuäär gap ɛ yo̱o̱ thil Nuäär gɔw nu ga̱r. Dee Nuäär South Sudan kɛ Nuäär Ethiopia dee kɛ pa̱a̱r nu ga̱r. Kɔn ɛ ti gap ɛ ŋɔaŋ bɛ nɛy moc kä heart attack. Kɛ jiäk lɔaac. Ko pua̱nykun yɛn pua̱nykun dee yɛn thiec kä wen ɛnɛ ɛn ko̱r mɛ tiar kɛ jɛ, tiar kɛ jɛ di. Run ɛn i̱ wä gaat kɔr rɔ̱diɛn ɔ jiäk wen ɛnɛ ba mi nan ba mi ca lät kä kɛ i̱ jiäk ɛ ba wä guic ɛ kɛn ɛ wä min ca lät i̱ jiäk ɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kɛ luaar ɣɔn kɛn i̱ ri ɣɔn ɛ kɛɛl bia na wä jiön ɛnɛ kap rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. Bi kum mi na la kum di ni bɛ rɔ̱d nyɔk wä bɛ na wä jiɛ cuɔ̱ŋ. Kä kɛ ti̱n ɛ gaat cua̱th kɛ tëëny ni kä waŋ kɛ tëëny. Nɛy tin kɔn ram mi na nɛn yɛn mi räw kɛ na kɛ puɔ̱nydɛ kɛ wi̱cdɛ mi na ni ca ŋo̱o̱ jɛn ruacɛ kɛ thok, kɛ thok jalamni. Cɛ ruac kɛ thok bu kɛ thok bär. Ruacɛ kɛ thok jalamni. Ram mɔ bɛ nikä kɛn bäkɛ nikä. Kɛ bär ti ben nikä kɛn kɛ bär South Sudan. Bär South Sudan ŋa̱c kɛ thok Nuäär kɛ bär mi kui̱ thok Nuäärä. Kuɛ la ŋa ram ruac kɛ thok mɔ. Il kuɛ la jäpɛ. Ciɛ kuɛ la jiääk. Tin kɔn ku la jur ti kɔn te kɛɛl kɛ kä pucalɛ. Kuɛ ram mɔ ci ruac kɛ thok mɔ. Min la duer kä ruaadɛ kä yɛm nan yɛn in kɔn tiar ko̱r nan cia dɛr nɛm nan. Dee yɛn kɔn jɔl kɛ jakä ruac a live. Dee nɛ yɛ guic kɔn i̱ diaal. Cia dee päl. Dee yɛn jakä ruac a live, dee yɛn jakä kɔn ruac cia dee päl nin. Dee yɛn jakä ruac ɛ. Dee ruac dee yɛn a thur dee ruac kɛ ram kɛl mi ŋäc thok jɛ lam ko yɛn i̱ diaal kɔn ŋäc yɛ thok jɛ lam ni. South Sudanese refugee kɔn ŋäc kɛ Arabi kɛn. Dee ruac kɛ kɛ. Derɛ gua̱a̱m bä kɛ thi̱n kä bär tɔ̱ derɛ lar. Kɛ kɛn kɛ dee ni gua̱a̱m bä kɛ thi̱n mäni gua̱a̱m ŋi̱i̱c kɛ thi̱n mäni ram moc kɛ mäc derɛ lar. Cäŋ dee yɛn a yuɔ päl. Täämɛ dee malum mi ruac kɛ nɛy nɛmɛ derɛ ben a wath. Dee bi share kä media diaal mɛ nɛy Ethiopia. Derɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn nyieny ti nak kɛ gaat. Nuɔ̱ɔ̱rä tin la citizen kä Ethiopia kɛn cikɛ host community kä Ethiopia. Bä kɛ gua̱th in ti kɔ̱kiɛn. Bä kɛ gua̱th in ti kɔ̱kiɛn. Kä kɛ dee lar kä wänɛ nɛ, ciɛ cuɔ̱ŋ gaat. Yɛn gaat kɔn la gaat Gambɛla tin la Nuääri tin kɔn te kä kumɛ Gambɛla. Mɔ yɛ kumɛ, mɔ yɛ deyni tin kɔn la kumɛ deyni. Kuɛ jɛ warning kä a ŋa̱c kɛ kɛn kä bi ruac kɛ kɛ ji̱ Gatluak Ruɔ̱n Jɔt. Biɛ lar kɛ wä min cia lat ɛn walɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Mi ciɛ jɛn ma nar ma Nuääri yi yiëë kɛ kumɛ ni kä di. Kä Ethiopia yi yiëë kɛ kumɛ ni kä di. Kuɛ ji̱n mi ba yi bi jakä ba yi nä. Ba yi pal wä nak ji̱ kä yɔ ci kul wä luc ram na näk ji̱ kä bi na wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram na näk ji̱ ba kul wä gam. Ma na ni ma decision ma ɛn ko̱r ma bɛ tuɔɔk. Gatluak Ruɔ̱n ko̱r bɛ tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk kä caap kɛ dee ni thun. Kɛ pɛth bɛ tuɔɔk wä ram mi nak ji̱. Kä ca ji̱ luäk kä yɔ kur wä lɔ defend kui̱ lɛ go̱r wä ram mɔ dee yɛ moc kɛ riɛk kɛ ta̱a̱ na ni tɛɛr ko̱r kä ba wä nyɔk kɛ gaŋ kä cɛ yi näk. Wi̱c min bi kɛc lɔc na nak ni kɛ na bi yiëë kɛ kumɛ te dädu. Mi ci ŋäc jɛ täämɛ. Gaat Gambɛl ti la host community ti la Nuääri bikɛ yiëë kɛ kumɛ dee ni te dädu ɛn täämɛ ji̱n Gatluak Ruɔ̱n mi kä niaŋ ay. Bia naŋ riet mɛ mi cɛ bi liŋ naŋ no̱ŋ yɛ jɛ. Ku wä kɛ naath mi nak kɛ kä ca kɛ luäk kä yuɔ̱ŋ wa rɔ̱diɛn wä defend ni wa na juɔc kuay lɛ go̱r wä dee na muc riɛ kä ba kä wä ŋa̱ cuar nɛy ti kɔn nak yɛ cuar kɛ näk kä ca gaat näk kɛn mät. Wi̱c min kɛc lɔc na nɛn ni kɔn nak kɛ gar bɛ wä nikä mi ci wä liŋ jɛ ji̱ raan mi ci wä guic jɛ kɛ wi̱c mi di̱i̱t kiɛ kɛ ta̱a̱ na la tɛɛr ni ko̱r ciɛ kɛ ɣän mi ɣän ma dee nyieny kɛ kä a̱a̱di. Ɔrɔ dee nyieny kɛ ko mi ca Gatluak ni kɛ cuɔl nhiamdɛ kɛ gaat kɔn yɛn nɛn piny kä waŋä ŋa̱a̱ kɛ yɛn ni kä nɛɛnɛ kä kɛ naath gua̱a̱m mɔ. Mi ŋun dee lɛl ɔ. Wi̱c min ji̱ Gatluak Ruɔ̱n go̱o̱rɛ gɔaa wen ɛ yɛn ɛ nɛɛku ti kɔn ɛ kuɛ ti gat Nuɔ̱ɔ̱rä kä Ethiopia kuɛ jɛ guic kä kumɛ Gambɛla. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wen ɛ nɛ bia mi nan in näk gaat kä deyni mɔ te kui̱ deyni mɔ kua latdɔ. Kuäär ni mɛ tämɛ cɛ rɔɔl wecni kä diɔ̱k ni mɛ tuɔk ɛ ko̱r kä.